محاضرتنا الثانية لهذا اليوم راح تكون عن Menstrual Disorders. كإنترودكشن ناخذ بعض التعاريف. عندنا الميناركي اللي هو الفيرست menstruation of the female. الميديان age راح يحصل around 12.7 years of the female age. الشيء المعروف أنه الأفريكان والأمريكان earlier than Caucasian. عادة الميناركي يحصل between سنتين إلى سنتين ونص after breast development. المنسترال هيستوري اللي عادة الجاينيكولوجيست ياخذها من الفيميل اللي اكو سسبشن انه اكو منسترويشن او منسترال ديسوردرز، تشمل لنا الايج اوف ميناركي، الجاينيكولوجيكال ايج اللي هو الكرونولوجيك ايج ناقصا الايج ات ميناركي، الديوريشن اوف ذا فلو، الاماونت اوف ذا فلو، انتر منسترال انترفال، ال ام بي، الديسمينوريا اور بري منسترال سيمتوم، بالاضافه طبعا الى الاذر هيستوري اللي يشمل الايج اوف ثيلاركي، ايج اوف ادريناركي، الباست ميديكال هيستوري والريفيو اوف اذر سيستم اند فاميلي هيستوري. ناخذ بعض الديفينيشن. عندنا وحدة من المنسترال ديسوردر اللي هي الامينوريا، ممكن تكون طبعا برايمري وممكن تكون سكندري. البرايمري قصدنا بيها انه absence of menarche by age of 16 in the presence مع وجود النورمال pubertal development كالبريست development، او هي lack of menses by age of 14 in the absence of pubertal development. بعمر ال 14 بدون menses وبدون pubertal development. اكو secondary amenorrhea اللي هي ال absence of 3 consecutive menstrual cycle. عندنا المينوريجيا اللي هي normal interval with excessive flow, cycle more than 8 days and more than 80 ml of blood loss. الميتروريجيا اللي هي irregular interval with excessive flow. الأوليغومينوريا هي menstruation occurring more than every 35 days to 6 months اللي هي عسر المنسترويشن أنه ما أكو انترفال ثابتة، تكون المدة بين سايكل وسايكل طويلة، مرات 35 يوم أو حتى تصل إلى 6. نجي على البرايمري أمينوريا. بالبرايمري أمينوريا السبب أو الباثوجينيسيس مالته ممكن يكون سببه هو من الهيد نتيجة dysfunction of the pituitary أو hypothalamus، ممكن يكون من الجلاندز اللي هي الأدرينال وراح يسبب لنا enzyme deficiency، ممكن يكون من الجونادز اللي هي الأوفريز سواء كانت موجودة أو ما موجودة working or not working، أو ممكن يكون من اليوتيرس أو من الفاجينا سواء present or not present and structural abnormality. إذن البرايمري أمينوريا ممكن يكون السبب من الهيد، من الجلاند، من الجوناد أو من اليوتيرس. الفيزيكال اكزامينيشن راح يشمل هل اكو بريست ديفلوبمنت حتى نتاكد انه الاستروجين موجود او ما موجود، اكو بيوبيك هير حتى نتاكد انه الاندروجين موجود لو ما موجود، والفيزيكال اكزامينيشن اوف ذا جينيتال. الكوزز اوف برايمري امينوريا، برايمري قلنا اللي هي ما اكو للتالي ما صار عند الفيميل منسترويشن، اللي هي الاكستريم ويت جين اور لوس راح يعمل عندنا برايمري امينوريا، الكونجينيتال abnormality of the reproductive system، stress from a major life event أو excessive exercise، ممكن يكون eating disorder anorexia nervosa، polycystic ovarian syndrome PCOS، hypothyroidism، Turner syndrome، imperforated hymen، chronic illness، pregnancy، cystic fibrosis، congenital heart disease and ovarian or adrenal tumor. كلها هاي ممكن تسبب لنا primary amenorrhea عند الفيميل. الكوزز of secondary amenorrhea ممكن يكون breastfeeding، ممكن يكون emotional stress، ممكن يكون malnutrition، pregnancy، pituitary, ovarian or adrenal tumors، depression، hyperthyroidism or hypothermia
sorry hyperprolactinemia, rapid weight gain or loss أيضا ممكن تعمل secondary amenorrhea, chemotherapy or radiotherapy, kidney failure, tranquilizer or antidepressant. طبعا البريست فيدنج واحد من أهم ال causes of secondary amenorrhea. بالعام الماضي يمكن أو بالسنة اللي قبلها جبت لهم سؤال، قلت لهم إذا female عنده secondary amenorrhea وهي breast feeding، أشنو الموست suitable contraceptive pills تاخذها؟ تاخذ بروجستيرون only لو تاخذ combined؟ كانت إجابات كلش كثيرة أنه تاخذ بروجستيرون only لأنه هي breast feeding، بينما أنا قلت لهم أنه هي secondary amenorrhea، اللي عنده amenorrhea ماكو داعي أنه تاخذ contraceptive لأنه أصلا ما أكو cycle، فما راح يساعدها pregnancy. postpartum pituitary necrosis أيضا من ال causes of secondary amenorrhea والearly menopause. التريتمنت depend on the cause. إذا كان نجي على primary amenorrhea correct the underlying cause. Estrogen replacement therapy. If pituitary tumor, treatment with surgical resection, radiation and drug therapy, surgery to correct abnormality of genital tract. بالtherapeutic intervention بالsecondary amenorrhea عندنا الcyclic progesterone use, bromocriptine to treat hyperprolactinemia, gonadotropin releasing hormone when the cause is hypothalamic failure and thyroid hormone replacement. نجي على disorder الآخر اللي هو الديسمينوريا. هذه كان كلام عن الأمينوريا، الآن على الديسمينوريا. الاتيولوجي اوف ديسمينوريا كنا سمعناها كلش كثير خلال دراستنا. البرايمري ديسمينوريا caused by increased prostaglandin production by the endometrium in an ovulatory cycle which cause contraction of the uterus. The secondary dysmenorrhea is painful menstruation due to pelvic or uterine pathology. secondary اكو مشكلة معناها أدت إلى dysmenorrhea. الكوزز of secondary dysmenorrhea مثلا أهم شيء حكينا بالمحاضرة السابقة اللي هو الاندومتريوسيس، اللي هو ectopic implantation of the endometrial tissue in other part of the pelvis. الادينومايوسيس اللي هو ingrowth of endometrium into the uterine muscular layer أو musculature يسموها، أنه الاندومتريال سيل راح تدخل تعمل invasion إلى داخل muscle of the uterus، ingrowth داخلي راح يكون بها وتعمل عندنا secondary amenorrhea. pelvic infection طبعا والintrauterine device أيضا من causes of secondary dysmenorrhea and cervical stenosis, congenital uterine or vaginal abnormality. What about the clinical manifestation of dysmenorrhea? Actually, sharp intermittent spasm, usually in suprapubic area, is very common. Pain may radiate to the back of the leg or the lower back. Systematic symptom تشمل لنا nausea, vomiting، ممكن يكون diarrhea, fatigue and fever. Also headache or dizziness may occur. What about the treatment of dysmenorrhea? Sorry. pain relief اللي هي non steroidal anti-inflammatory drug لأنه تأثر لنا على البروستاجلاندين برودكشن، والCOX-2 inhibitor. Hormonal contraceptive pills prevent ovulation and decrease endometrial growth. Lifestyle changes like daily exercise, limit salty food, weight loss, smoking cessation and relaxation techniques. Another disorder of menstruation اللي هي PCOS اللي هي polycystic ovary syndrome. بالPCOS hyperandrogenism من الادرينال ovaries راح يصير اكو increase gonadotropin LH and FSH more than 3 times.
بال PCO الميناركي usually normal could have primary amenorrhea، بس اكو حالات انه عندهم primary amenorrhea. disorder ovulation راح يصير بال PCO، ممكن يكون اكو anovulation and amenorrhea، راح تكون طبعا secondary. infrequent ovulation وتؤدينا إلى oligomenorrhea، راح يكون أكو hirsutism, acne, androgen excess, obesity, insulin resistance and metabolic syndrome. infertility طبعا كلش common بال PCO، وهي هاي عادة اللي تخلي الفيميل تراجع، خصوصا عندنا انه تريد تصير pregnant وبعدين يظهر انه هي عندها PCO. So what about the treatment of PCOS? first line treatment عادة يستخدمون oral contraceptive pills اللي تعمل suppression of ovarian androgen and decrease the free testosterone. Other gynecologists or other guidelines suggest the use of spironolactone, which block the androgen activity, and the use also of metformin to increase insulin sensitivity and suppress ovarian androgen. طبعا الويت لوس وحدة من أهم الطرق اللي يستخدموها حتى يسيطرون على البي سي او. عادة الفيميل اللي عنده بي سي او تكون عنده obesity، ومثل ما حكينا انه يكون عنده hirsutism and infertility. Thank you for your listening.